Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas, nangirnad ni Doña Dolores iti naibaga kankwana ni Lindon, nga adda pa'y kankwana ti alas. Kaya't asapulan ni Lindon ni Diana, tapno ibaganan ti pudno kankwana ani Doña Dolores tinang patay iti amana. Nalpay ti abaga ti baket nga masidag ka ni Mr. Fortesa. Di na magtilakay, no apay nga agparparikot ti baket. Impudno nga rod ni Doña Dolores ti plano da idi ka ni Lindon. Innala ni Mr. Fortesa dagiti dokumentong adda ka ni Lindon. Iti sa balya bangir, adu abala ti insangpet nila kay Ignas. Imbaga na ka ni Ruben ti panaganad na, nang runa ket nabibilag dagiti kalaban. Kabayatan na, agsarsarita da Lindon, ken unyol. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Saan ka laangan nagpilit arumwar? Boss Lindon, duwa nga sniper timang paltugkan ka. Buisit. Kastamot la ti imbaga kanyak ti may samang bambantay kanyak. Anya ti kayat ang mapasamak ni Papa. Agan anad ka laangan. Tamangan no takas teramidin kan ni Papa Ampos. Anya? Ni Doña Dolores, ti patpatyan ita ni Papam. Anya launay tinagbiddutak. Taapay akabusornak ita ni Papa. Jak maaramid ti kayat ko. Wow! Naglawagayam ti sigod a mansyon mo, honey. Wan, honey. Itala nga makastra kak manan dito'y mansyon. Nadalos pala taglawlaw na. Honey, kayat ko tagnaad ditoy. Sigurado ka, honey? Wen, honey. Kayat ko tagnaad ditoy sigod a mansyon mo. Maragsa ka na kiti day tangay bakam. Kailiw kumatan day to'y abalay. Manipo dita. Dituyen ti pagnaidan ta. Jak mailadawan ti kinaragsak ko ita, honey. Kaslamat la nagsublin kanyak, daytoy palay, gapukan ka. Bilinag dagiti tattaok abantayan danay bagdaglawlaw ti mansyon. Magustuak launay daytoy alugar. Auntie Ansing, nagado ti tattao dito yung restaurant. Wen, Diana. Nalaing ngamin ti chef cook dito'y. Kan nasingput ti manager. Si kan ti makamwa makisarita kadagiti empleyado. Sigurado ka, Auntie Ansing? Wen, Diana. Karbangam tagsao. Gaputa si katakin kukway ti dayto a restaurant. Auntie, Nakasarita kun ti manager. Hasi katakin kukway ti dayto a restaurant, Diana. Auntie Ansing? Dayto a restaurant ket impundar day di papam. Syakla tinang parang ay. Ken nangipanaganan day di Roberto akasinsin ko. Auntie, Saan ka nagrigat, Diana? Asikaswama na imbag dagiti negosyo. Apay ka di, Senyorita Diana. Aday bagam kanyak? Manang Celia, kayat ko ti agyaman launay kan ka. Ha? Ni, apay nagyaman ka, Senyorita? Gaputa dinak binaybayan. Nagtalinaad kalagta iti abay ko nga uray awanan ti maipasweldo kan ka. Senyorita, ulitak mo't nga ibagakan ka, anagkariak iti day di papam, adi ka baybayan. Manang, Nasingpot day di papam kanyak. Saan asabali at tao tinangibilbilangan na kanyak. gaputa nagsaya at kakanyak, Manang Celia. Iso nga ikan ka itinanghato a posisyon kadagiti negosyo. Anya? Wen, Manang. Pudno tinanggag mo. Imbilang kan kas pudpudno nga inak. Sika tinakariknak iti pudno a pamatag. Senyorita. No anyaman ti estadok ita iti biyag. Karaman kayo kan ni Tata Ignas. Agbyag tayo ana sa liwanwan. Senyorita,
Ado dagiti negosyo ana panawan day di papa. Jak kabailan nga imanihar amin. Iso aka sa pulak ti tulong mo, Manang Celia. Nalpasan ti akum ko, Diana. Naipasakon kan ka dagiti kinabak na nga intalag kanyak day di papam. Ha? Apay kasta ti saom, Auntie Ansing. Ay, agawid ako ni ti balay ko, Diana. Nakayon kan ni Celia ti makaamoy ti amin. Saan, Auntie Ansing? Di na ko mapanawan. Ha? Apay, makakadihin ang makikuyukuyog kada kami. Ay, mapanak ko magsapul ita sa waek, Diana. Anya? Ay, siyak ti mga asawa. Tani, awan mo't tagdaton kanyak. Auntie? Kan mapanak to pagpariban, kan nagpakulor iti buok. Anya? Masapul ngay nak mo tagpapintas, Diana. Kasalon dagiti napukaw a kinabaknang nyo, senyorita. Naku na ni Auntie Ansing, abaybay akon. Tapno saan nga agsakit ti ulok, Manang Celia. Sa bagay, husto ni Auntie Mansing. Triple ti sukat ti kinabaknang mo ita. Naglawa ti dagam, ken nagado ti negosyom. Wan Manang. Kayat ko ti mapanita ijay Campo Santo. Ha? Kayat ko ti agyaman kan ni Papa. Dinaklat ta binaybayan. Limod gayam ang nagururnong para kanyak. Imbaglakit din ta na panunot day di Don Roberto ti kasta, senyorita. Ammo na ngamin adakas ti ugali ni mamam. Wan Manang. Nagsaya at ti ugali dahi di Papa. Arwatan amin dagita ni Lindon, honey. Pinanawan na ti mansyon, kaputa naglambang. Kasta ka di. Manipod nakalibas kami kin ni Diana. Saan matan anag naad dito'y ni Lindon. Namuaklangan dayta, idimbaga na kanyak ti makagapo. Kasta kayam. Wan, honey? Nagaduti sila diti daytoy a mansyon. Mariknak ti kinabaknang ko, no ditoy ti pagnaita. Baknang matgayam day di Roberto nga sawam. Wan, nginginahan dagiti usarme dito'y mansyon. Pasig amuebles ti bakitam iti aglawlaw. Oh, madamanyag daldalos dagiti buyot ko iti ruar. Makitak ton, tilang at aglawlaw. Imo na dinalusan dati swimming pool. Nabayag asanak anaglangoy iti dayta swimming pool. Mabalin ka di ako yuganak, honey. Duwata ngagdigos iti swimming pool, honey? Wan, honey. Duwata ngaglangoy iti swimming pool. Senyorita, nadlaw mo ka di asaanan nga agparparang ni Lindon kan ka. Wan nga agpaiso, Manang Celia. Nalabit ang nagbutangan ka ni Ruben. Iso asaanan nga agparparang. Sapay la ko mga rod, taagtultuloy ti kinaulimag tayo, Manang Celia. Agpatingga ko man ti riribok. Senyorita, Kayat kon ang maurnos ti amin kada kami kan ni Ruben. Mailiwak pa yan na makakita kan kwa na. di tay mapukawan iti namnama, senyorita. Maurnos tumatlaan ti amin. Wan, mangnamnama ak iti dayta, Manang Celia. Nakadanon tan diti Campo Santo. Iparadak laang tilugan. Papa, kayat ko ti agyaman unay kan ka. Nagsingpot ka kanyak. Jack ni namnama nga addagayam imbatim asani ko kan ni Auntie Ansing akasinsin mo. Inlimad mo daytoy.
Tapno saan amaamuan ni mama. Sa dino man ti ayan mo ita. Sapay la kuma. Tamang mangeg mo dagiti balikas ko. Patpat gan ka unay-unay. Papa. Senyorita, ado'y titisyo a pagpunas mo kadagiti luam. No si bibiyag pa'y la kuma ni Papa. Nakaragragsakak kumaita. Manang Celia. Patpat gan nakaunay ni papam. Tunggal agsarita kami, si Kati madakdakamat na. Manang. Kunana apatpat gan nalaunay ti anak na. Iso aramidan na ti amin para itinapintas a masakbayam. Kunak no namin pinsanen anapukaw dagiti kinabak nang day di Papa. At dapay matlagayam. Senyorita, alaak mo tanday ti agundaway, tapno agyaman ka ni papam. Sige laeng, manang. Don Roberto, agyaman akmut kan ka, gapo iti kinaimbag mo kanyak. Saan ko abinaybayan ni senyorita? Kas iti ingkarikan ka abantayak, aging ga akabaalak. No makitam la ko maita ti anak mo. Nagpintas. Ken kang runaan ti amin. Natawid na ti kinasingpet mo. Agnaeden da Papa ken Doña Dolores iti mansyon. Kunam, unyol. Wen, boss. Naamuag dayta, iti may sakad duwami. Unyol. Kayat kon ti rumwar. Tapno maaramid kon ti kayat ko. Boss, kayat ka tulungan. Adadagiti sniper amang bambantay kan ka. Kasanun no saanen nga agsubli da Papa dito'y safe house. Kaya riga kon ti balod dito'y. Boss. Sana mabalin. Amangan no adda pang panggapan addakas kanyak ni Papa. Nasken a makalibasak dito'y safe house. Agawid ta ka din, senyorita. Sumip nga tan. Wen, manang Celia. Don Roberto, agpakada kanin. Baliwan min tumanan ti umay sumarungkarkan ka dito'y Campo Santo. Agpakada kami, Papa. Ikarik. Jak baybay andag iti negosyom. Isa patakday takan ka, Papa. Papa, anya ti aramidam kanyak. Apay a pinabantayan na kadagiti buyot tayo. Gapo tadyak kayat apumanaw ka. Anya? Ammom amin na sikrito tinegosyo tayo. Tsak kayat niyag traitor ka. Di ka maawatan, Papa. Anya ti kayat mo mapasama kanyak. Ti kayat ko, rumwar kalaeng amang patay kini Ruben. Anya? No awan teramidam, agtalinaid kalaeng dito'y safe house. Sana mabalin, Papa. Jak kayat ti maikan dito'y safe house. Saan kumaanatangkan ti olom lindon? No anya timbaga, iso ti surutem. Agsubliak matla adago si di mansyon. At dalay may ko ginagara dito'y safe house. Pimanawan ni Papa. Jak umanugot iti kayat na mapasamak. Makaamunitan. Aglibasak ita arabi. Sumurot ka kanyak, unyol. Boss, delikado tayo ito aplan-plano. Nagadudag iti mang bambantay kan ka. Awan bibiyang ko kadagiti mang bambantay kanyak. Tinapatag. Makalibasak ita arabi. Anya? Tulungan nak a makalibas, unyol. Anya nga ron taramidag, boss? Ingka pa'y lakasarsarita dagiti doa nga sniper. Alilawom ida. Tapno nawaya ak a makarwar dito'y safe house. Boss? No agbaligi ak a makalibas. Addakan ka no sumurot ka kanyak. Sige, makamuditan, boss. Kaya't kumati sumorotin ka. No kasta nga rod, dumngag ka iti ibagakan ka, unyol. Talaga naingat ti panang bantay kanyak dagiti buyot ni Papa.
Pinalawlawan dati safe house. Jak amuno anya ti plano nga aramidan ni Papa Kanyak. Taapay akayat nangagtali na edaklaan dito'y safe house. Saan pa'y laan naging bagdag iti sugat ko? Gapo iti panang bugbog na Kanyak. Dayjay, nagsinyasan ni Onyol. Mabalin kon ti magna iti likodan ti safe house. Isaganak lang ti paltog ko. Tamangan numabuli liyasot ti panaglipas ko. Dandan niya akong makarawar dito'y safe house. Oops! Nakita na akong agliblibas. Dagiti awanan pa in. Siya kaitan ti palpaltugan da. Ituloy ko latat ti tumaray. Buyot kayo lang. Daytoy ti para kada kayo. Napuntak ti talo katakwada. Matay kayo lang no kamatan da. Anya? Naglibas ni Lindon? Saan ka di naingat ti bilin ko? Asaan nyo aparparwaren? Ala, kamatin nyo tawanan bain. Patayin nyo no iso ti kasapulan. Bye! Oh, saan arumbang ang makalibas ni Lindon? Nakadlaw at takas ti pangpanggapag nga ramiden kankwana. Anya ti mapasamak ken ni Lindon. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.